Bueno chicos, en este video Gabriela no va a estar, así que bueno. Mi nombre es Luna y bienvenidos a El Corazón de Galu. El día de hoy voy a hacer slime, así que vamos a ver cuáles son los materiales. Necesitamos un bowl, cola blanca, algo para revolver, pintura, perfume y detergente. Vamos a comenzar. Bueno, en el bowl vamos a echar cola blanca. La cantidad que ustedes le echen de cola blanca va a ser del slime. Después de echar la cola blanca vamos a echarle la pintura y revolvemos. Ahora vamos a echar el perfume y volvemos a revolver. Después echamos el detergente poco a poco y vamos revolviendo después de echar. Bueno, miren cómo me está quedando, ya está cogiendo consistencia de slime. Y vamos a seguirle echando detergente y revolviendo hasta que nos quede así. No es tan slime, pero sí es una. Terminamos. Bueno, así quedó. Muy chévere. Abajo en la cajita de descripción, allá, les dejo mis redes sociales y las de Gabriela. Adiósito. Loco.